Bahai tongmai khazan mara kaching song Kha Khwlaio norok jotona kaham korang no Tongna Hinwi norok Naithok ani YouTube channel kok borok hinji TAKHWK Entertainment channel. Tini norok ni bagai hanya hai Tripura ni famous singer, top singer TAKHWK Manik Debbarma ni lifestyle video tuwi Phaikha Kha Khwlaio norok video no Chajagano Hinwi tamni ke norok video ni comment no norok Phaikha je TAKHWK je da Manik ni lifestyle video tubudi data Hinwi aboni bagai yang tuwi Phaikha Tini khanalainai bini lifestyle video rok no tamni ke norok ni Chajagma norok ni favorite singer bo belne khub kutui khire jabe mano tei bini khorona Belai khana kaham ang bo bono Belai khana chajago Belai khana ang bono hamjago phaidi ase kok kolok sana thange witini video rok no senglai Jeng pulana saimala ne chini TAKHWK Manik Debbarma ni real name tamo bini real name ke Manik Debbarma no nickname Bhuteng present age 33 plus height ke 5 feet weight 54 kg bini kami eba village ke Krishna Mohan Kubrapara post office Lembusora religion Christian bini qualification bochare purwo Ravi Kumar School of Poribo, Apruva Bini class class 8, class 11 by class 12 Hinke, Porogati Vidyabhavani School of Poribo, college Hinke, MBB College of Poribo. Natau Pajang Simalana Bini favorite food, Bini favorite food Hinke, Chaboro, Berma Butui, Wagbahan Mosdam. Bini favorite singer Sunigam, hobbies Hinke, cricket, football. TAKHWK जों साइमन नै बिनि फेमिली व मेम्बार्स खरक बसक दं बिनि फेमिली व मेम्बार्स जतय खरक सि दङ एबा 10 जना बिनि मा बिनि बाबु बाइसं खरक बरै ताइ बिन्दारा दङ चलार खरक नै बिनि बाबानि बुमुं के लक्ष्मी चरण देबबर्मा बिनि आमानि बुमुं के बामती देबबर्मा ngachini TAKHWK Manik Debbarma no kusu burung nukhungo tabuk phare chung saimala nai boka kaijak ya boka kaijak bini wife ni bumung ke podani Debbarma bini daughter eba bin chajani bumung ke Sneha Debbarma o kaijak mani joto member milbuina bonu khungo jotoi khorok si eba 10 jona nga phare chung tabuk saimala nai sini TAKHWK Manik Debbarma borucha muni ha para phare sini sikang tamo khlai Tongmani borucha muni ha para phare sini sikang bo khraksa student bo pori Tongmani Apruva class 8 rogo bo pori tongo jepruva class 8 rogo pori tongo aprun borucha mungro rocha trungo tai borucha mungro belakna hamjaga belana sok tongo borucha naro amo haike phaite hingino 2004 hingke borucha nani chance manoi bo rocha kha ar samoni bumung hingke O Rangchak abo 2004 rocha man phaisung tak saimalanai je bini 2004 to 2020 Jora bo kaibo sik rechamung recapkha bo jotoi 80 ta rechamung recapkha ai hingpa no tabo Jora 55 ta bini rechamung nongkhorka the upcoming song ke te 30 ta eba 30 ta recapjak tongo abo phainai tinorok abo rechamurok khanai mana Kha Khwlaio dakino a rechamurok jeng khanai mana pheo bodde phuru recawai tongo apro bini family ni borok bono support khlaya puilao pheba paithago hinke binukni borok bono support khlaika nga taw phare chung saimana nai bini poile sakang je hit je rechamung je rechaboi bini aba belakana hit engka rechamung kainai a kainai bai bono lukurok sinika te bono saiman kha te bo truk ge popular ngani sengka rechamung ni bumung ge Hamjakma kaisa beram Abo 2008 Rangchakmani number 2 Sakhale Twma Bo Hino
tabuk saimanane bini popular song rock tam tam. No.1 O Da Chikon. O Da Chikon. Tama monati. O Da Chikon. Tama monati. Nengbo khnadi. Tamo bashadi. Nengbo khnadi. Tamo bashadi. No.2 Hamjakma na hin Bono. O jadu. Hamjakma no hino Bono. No.3 Naituk Tongmase. Imang nini bagayasha Nugui tongma Kobokmwng Tini Naithok Tongmase no ale. No.4 Nwngno Ani. Kochamya Naithok goron bai shimi Yani khanoria Nwngno Ani. Langmani. Ulate. Phaikha ni Hamjakma. No.5 Naithok. No.6 Mwchangmani shal Jora. Mwchangmani shal Jora Nung bai malai mani Ani khapangbo Tongmani O shal Jora No.7 Ta Wanadi. Ik bo kaisa resamung resap thani bo par songo 8 থেকে 9000 টাকা খাইবো রাং নাহারো গাই খাজানে মারে কিচিং সং রক তিনি সাইমা কানা চিনি TAKHWK Manik Debbarma ni lifestyle rokno bo belai khana resap krung tei norok bini resap murok tei bo khanai manana bini upcoming song rok norok khanai manana gaই norok bono support khlai ditebo gaই obahani norok tebo katal norok lifestyle video rok tei kok borok cartoon video tei kabangma YouTube related video rok norok naitungna muchumi tongkang kai norok kok borok hini tech and entertainment channel no subscribe khlai tondi gaই nai norok bai next video malai pinai hamba.